Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is leicht. Des kannscht awwer laut sage. Tag, Männer. Kummsch grad vum Mittagesse? Jo. Was hot's gewwe? Forelle Müllerin. Was denn des? Ah, Forell mit e paar Mandle owe druff. Ah, wo mer Backfisch machen, kummen do kee Mandle druff. Willi, des isst mer net zu Backfisch, sondern zu enere ganze Forell. Wie, e ganzi Forell? Ah, halt mit Kopp un Schwanz. Ah, isst mer de Kopp un de Schwanz mit? Ah, woher dann? Un warum macht mer dann e ganzi Forell? Weil's so im Rezept steht. Uff jeden Fall hot so e Forell 1000 Gräte. Ah, do kannscht versticke dra. Des kannscht awwer laut sage. Deshalb gibt's bei uns nur Backfisch. Der hot kee Gräte. Der Backfisch, wo dei Fraa kaaft, war ach emol an ääm Stick mit Kopp un Schwanz. Oder meensch, der schwimmt als Filet un fertig paniert im Wasser rum? Ah, nee, ich will doch bloß demit sage, dass mir nur Sache kochen, wo mer ach ganz essen. Willscht mer jetzt verzehle, dass wann's bei eich Hähnche gibt, du die Knoche mit isch? Natürlich net. Awwer en Kopp is kenner dra. Ah, weil's scheiße aussieht, wann e gegrilltes Hinkel mit em Kopp uff'm Teller liegt. Gibt doch e Esse, wart emol. Gefüllte Krautwickel. Do mach ich immer de Bindfade weg un ess nur die Füllung. Des Kraut ess ich net. Ha, un de Bindfade? Oh, den ess ich mit. Glaub's net. Traudel zahle, drei Schorle, zwee Korze un e Bluna. Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is leicht. Des kannscht awwer laut sage.